Molo naeng marsiajar adat hamu, unang skip video on. Satongkin do. Alai mangkorhon parbinotoan tu salelengna do parbinotoanmuna molo sahat tu ujungna tonton hamu video on. Pos rohamuna, ndang laho mangotootoi hami. Oke, selamat menonton. Na parjolo, molo didokkon bona ni ari, i ma tulang ni ompung niba. Berarti nunga opat sundut be. Sungkunsungkun, marga aha ma bona ni arim? Molo songon hami, bona ni arinami marga Gultom, i ma tulang ni ompungnami. Na paduahon, bona tulang, i ma tulang ni amungnami. Marga aha bona tulangmuna? Bona tulangnami marga Nainggolan Lumban Raja. Molo tulangmu, molo tulang, i ma iboto ni omak niba. Marga aha ma iboto ni omaknami? Marga Aritonang Rajagukguk ma anggo iboto ni inongnami manang tulangnami. Marga aha ma hulahula? Molo hulahula, i ma iboto ni omak ni dakdanaknami manang iboto ni inanta na nialap. Marga aha ma hulahulamuna? Molo hulahulanami marga Hutagalung. I ma opat sundut na gabe ingkon taboto songon dia partuturon manang marga aha ma hulahula, marga aha ma tulang, marga aha ma bona tulang, jala marga aha ma bona ni ari. Molo so iboto hamu, sungkun hamu tu angka natuatua. Alai parsiajaran on manang parbinotoan on, tiop hamu ma, simpan dan share kepada sesama dongan tubum manang anak ni bapatuam, anak ni amangudam, hahaanggi, donganmuna sahorong pomparan ni ompumuna. Asa dapot songon na nidok ni hata ni natuatua, sanduduk dangkana, sanduduk rantingna, molo hahana marulaon, anggina ma gabe panamboli, asa taboto di dia ma posisi ni hulahula, tulang, bona tulang dohot bona ni ari. Horas ma.